KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le tuni August kha 19 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang genna nei sung ni. A masa in ah i gen ding thuthang masa ah ahih leh pen Chin State le Mizogam gamgi kikal tengah pen Mizogam kumpite lam panin ah gamgi cing dingin ah Mizo khangno 200 val bang pen tavuan vaipuak kineisak ding hi ci-in ah genna nei hi. Hih thu tawh kisai in ah India gam Mizoram State Kawlgam tawh gamgi dungsuk ah gamgi cin nading, gamgi kep nading in ah Mizoram State a om Mizo khangno 300 kimte pen Border Security Force, BSF cih min pua in ah amau i vaipuak kikhan ding hi ci hi. Hih gamgi ngak ding, hih gamgi cing dingte tawh kisai in ah Mizoram makaipi Lalduhoma in ah India kumpi lamte tawh kisai in ah hih bangin ah Mizogam khangnote vaipuak a lak theih nadingin ah ngetna zong nei khin hi ci hi. Mizo khangnote ahih leh pen pasal 255 le numei 45te pen vaipuak kipia ding hi. Hih bangin ah gamgi cing dingin ah a ut peuhmah in ah pen India mi hihna nei ding a, tua khit tak ciangin ah kum 18 panin ah 33 kikal a pha hi ding hi. Tua ciangin ah tan 10 a ong mi hi ding hi ci-in ah hih gamgi cing ding a ut peuhmah in ah kisiau thei ta hi, kidawp thei ta hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih gamgi cin nadingin ah amau i khasum pen India rupee 21,700 panin ah 69,100 cih bangin hi ding a, Kawlgam sum teng 10 panin ah teng 30 kikal ngah ding hi ci hi. A dang a kisam valenate ahih leh pen kumpite lam panin ah hong pia ding uh hi ci hi. Hih gamgi cin ding tawh kisai in ah tu-in ah pen Champhai hi ta leh maw, Aizawl, Lunglei cih a mun tuamtuam ah kidawp thei ta, kisiau thei ta hi ci-in ah Mizote lam panin ah pulak khiatna nei hi. Nidangin ah hih bangin ah gelna neih ding cihte ngaihsutna om ngei lo hi mah leh gamgi dungsuk teng khempeuh pen kido kikapna hong om zel a kipan mate, kido kikapna hong om a kipan hih ciau diakdiak bang pen tu-in ah hih bang nasepna hong nei to uh ahi hi. Tua bek tham lo-in ah vankham beng tuamtuam hi ta leh puak theih puak mawh kipuakna in ah hih Mizogam kilimtot mahmah ahih manin ah tuate a cing dingin ah hih bangin ah Mizogam kumpi in ah vaipuak a cing dingin ah hih bangin ah gelna hong nei to uh ahi hi. CNF, CNA te in ah India lamah vankham a puakte lak panin ah CNF, CNA te pen kipawlna pi khat in ah kihel uh hi ci-in ah India lamah media minthang mahmah a gol khat ahi India Tribune te in ah August kha ni 9 ni in ah suahsakna nei uh hi. Hih vai tawh kisai in ah CNF te lam panin ah zong laisuahna nei khia maw, tua bek tham lo in ah Salai Boi Lian Thang in ah zong hih CDF Mindat te lam panin ah ama i genna ah ahih leh pen CNA le CB kipawl theih lohna a bulpi in ah zong hih teng hang mah ahi hi. CNA, CNF te pen amau kham theih guih theih sem in ah CB te pen kham theih guih theih zang in ah hong ngawh uh hi. Hih India a om mate media India Tribune in ah pen Chin National Front ci lian lo maw, CNF, CNA cih lian a gelh lo in ah gangster ci-in ah gelhkhia uh hi. Hih vai tawh kisai in ah zong CNF, CNA te lam panin ah statement zong a thohkhia uh ahi. Hih vai tawh kisai in ah ama i genna masa ah CNA, CNF makai, CNF, CNA te tawh a kizom maw, makaite tawh a kizom numei khat pen India palikte in ah matna zong nei in ah hih vai tawh kisai in ah a min a puam cih pen a kician lian in ah kithei nai lo hi. A nihna pen Chinlong a zong pen Chinpi tawngpai lamte maw, tua in ah CNF, CNA galkap vai sai maw, a butel a kilaih kei a ahih leh pen ko tawngpai lamte pen a tuam in ah om ding hi ung cih bangin ah zong genna nei uh hi ci hi. Chinlone lamah zong pen CNA, CNF uliante lam panin ah zong thukin maw, thu kikupna zong ni thum sung bang nei khin ta uh hi ci-in ah kithei khia hi ci hi. Hih Tawngpai lamah pen CNF, CNA te sungah pen Tawngpai lamte vive hi-in ah CNA te sung panin ah Khalkha mi, Laimi a kicite pen 100 zong pha lo uh hi ci hi. A thumna genna pen CNF, CNA te i khutnuai ah om ahi ZZLMS sunga pilna lam tawh kisai Doctor Thang Sun Nai zong pen India lamah a kimat zawh kal nih bang pha khin ta cih thu kiza hi ci hi. Hih vai tawh kisai pen CNF te pen a munmun ah buaina pen hong tuak toto ta uh ahi hi. Tua hi-in ah hih tua i gen pen Salai Bawi Lian Thang i pulak khiatna hi-in ah tu-in ah hih India media te in ah CNF, CNA te pen India lamah vankham a puak kipawlna pi khat hi cih a ngawhna uh, a genna uh tawh kisai in ah CNF te lam panin ah lai thuh kikna ci ding maw, lai suahkhiatna nei kik uh hi. CNF te i phualpi lam panin ah August kha 18 ni-in ah statement lai suahkhiatna a neihna vuah ahih leh a ma thu masa pen August kha ni 9 ni-in ah India Tribune te lam panin ah amau i media sung panin ah a laisuah uh tawh kisai in ah pen hih bang laisuahnate pen a hoih het lo hi ci hi. Kawlgam panin ah India lamah ruby teng 10 le teng 5 vankham kimatna a nungsangah nasem ahi Chin galkap CNA te pen kihel hi cih a genna uh ngawhnate pen thu kician om lopi-in ah hong ngawh uh na hi uh hi. Hih vai tawh kisai in ah India makai lam hi ta leh India makai lamte tawh nasep khop theih nading, kigawm khop theih nadingin ah nasepnate pen hong nawngkaisak na hi uh hi. Hih bangin ah lai na suahnate uh tawh kisai in ah India Tribune media te lam panin ah a kisam bangin ah thu kician nong kan nading uh kigawm khawm in ah na i sep khop nading pen ko lam panin ah a mansa in ah ka om uh hi. A nihna hi leh pen CNF, CNA te in ah Chin State le India Kawlgam gamgi dungsuk ah pen beng cing in ah vankhamte tawh kisai in ah nasepna kinei lo in ah hihte a beisiang nadingin ah zong nasepna kinei zaw ahi hi. Tua bek tham lo ko tawh ka kipawlpih uh tawlanzi nasem thautawite, mipi thautawite tawh zong kigawm khawm in ah nasepna kinei in ah Chin State sunga kumpite lam panin ah zong kigawm khawm in ah zong hih khamtheih guihtheihte zong phiat zawh nading in ah zong tampi tak kisem khin zo in ah mipite i theih dingin ah zong kiphawkkhia zo khin ahi hi. Hih vankham khamtheih guihtheih nasemte pen amau i mawhna tawh kituak in ah zong thukhenna zong kinei. Tua ciangin ah thumna ah India Kawlgam gamgi dungsuk ah pen a kiphal lo maw hih nasepna khamtheih guihtheih a kipan vankham nasepnate pen India gamgi lama security nasemte hi ta leh India thuneite mahmah tawh zong nasepna naitakin ah kizopna zong ka nei uh hi. Chinland, Chin gam sungah pen khamtheih guihtheih nasepnate a vekin ah phiat mai theih nading le India gam sungah hih bangin ah nasepna, hih bangin ah vankhamte a lut theih nawn loh nadingin ah agency te mahmah zong kigawm khawm in ah khamna zong 2024 a kipanin ah a kiphuankhia ahihna zong kong theisak uh hi ci hi. A lina hi leh pen Chin State sung, Chin State le India Kawlgam gi kikal gamgi dungsuk ah pen beng cing beng hih cihte om ngiat lo in ah ko hih theih zah in ah phiat siang nadingin ah a kihanciam mahmah ahihna kong theisak phapha uh hi. Tua hi in ah ko lam panin ah thuneihna bangci ni, ko lam panin ah thu le la vai khat peuhpeuh pen ko i official channel ah a kisam bangin ah en nuam peuh in ah en thei hi uh teh. Hih vai pen ko i suahsak lo peuhmah thuman hi lo hi ci-in ah CNF CNA te i phualpi lam panin ah hih bangin ah August kha 18 ni in ah laisuahna hong neikhia uh hi. Tua hi in ah CNF CNA te le kipawlpihte in ah Ciau pen hong uk a kipan pen vankham sem zong tam mahmah maw, a mun dang pan zong bel om sam in cin. Ahi zongin ah hih Ciau pen CNF te in ah nuamtakin ah uk kha uh ahih manin ah India lamah vankham puak pen, India lamah vankham kipuakte pen India palikte in ah a matna uh dungzui in ah CNF CNA te pen India lamah vankham nasempi kipawlna khat hi cih bangin ah maw, hih India media Tribune te lam panin ah a suahkhiat uh ahi hi. Mizo gam bek hi lo in ah India bupa media minthang khat ahihna dungzui in ah amau pen thuzuaupi khawng mate, thumawkmawkpi khawng hih bangin ah suahkhia a lai khawng mawk at ziauziau het lo ding ahih manin ah hih vai tawh kisai CNF te a kiphelh nop uh hangin ah amau lam panin ah a mawhpuak ding uh pen vai hong sah toto kha ding hi. Tua bek tham lo beisa in ah a Kawlzang lam panin ah vankham honpi khat mawtaw dim bang a kipuato CDF Hakha te in ah amau i gate panin ah na man kha ahihna social media hong minthang mahmah hi. Hih vai tawh kisai i et tak ciangin ah pawlkhatte genna hi leh pen CDF Hakha te i gate tun ma in ah pen CNF te i gate om khin in ah bangci dan in ah hih gate te nawk thei hiam cih bangin ah zong a gen om maw. Tua hi in ah hih vankham nasepna tawh kisai in ah tu in ah India te lam panin ah CNF te pen vankham kipawlna, vankham nasem kipawlna pi khat hi cih bangin ah hong gen ta uh ahih manin ah mailam ah India lamah nasepnate pen nei thei nawn lo ding cih bang ahi pah lo hangin ah tampi tak pen amau a dingin ah haksatna pen hong om to kha thei dingin ah ki-um mawh maw. Kawlgam kiteelna vai ding tawh kisai in ah SAC te lam panin ah Myanmar Idol a online panin ah nuamtakin ah i omna ciatciat panin ah online tungah ei i piak nop bangbang kipia thei dingin ah geelna nei uh hi ci hi. December kha sungin ah election kiteelna SAC in ah kiteelna a neih ding tawh kisai in ah party tuamtuamte in ah hih mekhiat theih nading mate pilna lam pen electronic mekhiat dan set zangin ah tua tungtawn in ah me kikhia thei ding ahihna pulakna nei in ah hih vai pen mekhiat dan pen manlang mahmah in ah zong ei i omna mun galtaina ei i omna ciatciat panin ah Myanmar Idol vote i khiat dan mah in ah zong ei i omna tek panin ah kipia thei ding ahihna hi. Chin Pyine sunga om ngei peuhmah in ah pen ei i ut bangbang maw party khat peuhpeuh pen kipia thei ding hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah tulaitakin ah Chin State sunga party a dem ding khat i genna ah ahih leh pen tulaitakin ah kiteelna vai tawh kisai in ah electronic mekhiatna set pen kizang ta ding ahih manin ah kum dang dan in ah pen kikhial thei cih bang pen bangci a lau ding bangmah lunghimawh ding om nawn lo hi. Tua hi in ah ei lam panin ah zong ei i piak nop party te pen mek ziauh in ah kipia thei ding hi. Tua hi in ah hih gamvai hoih lohna hangin ah khuakim ah pen hih bangin ah me khiat theih nading ci ni a, me zolna ci ni maw, ko party hong pia un cih bangin ah a ngeina dan in ah va zol theih, khuakim ah va pai theih om nawn lo ahih manin ah tu in ah pen gam hoih lohna hangin ah electronic me khiat dan ding maw, electronic vote khiat dan pen set tawh kizang ta ding in ah lem mahmah ta ding hi ci hi. Piak dan zong pen nuam mahmah ding manin ah a beisa a Myanmar Idol a vote i khiat dan in ah tua dan in ah mek ziauh tawh pen kipia thei ding ahi hi ci hi. Hih Chin State a party a dem ding khat in ah pen kei pen a Zangkong ah a om hi in ah gamdang panin ah a omte in ah zong pen gamdang a om khat in ah hih Chin State sunga party khat me a piak nop a le zong pen piak theih nadingin ah geelna kineihsak ding hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah mek ziauh ding ci in ah bangci dan in ah a hun tak ciangin ah hong hih to uh diam cih pen a kithei nai lian lo hi. A link khat hong pia ziau dingin ah tua sungah ei lut dingin ah ei i piak nop party pen mek ziauh ding zong hong hi thei kha ding hi. Tua hi in ah hih kiteel vai ding tawh kisai in ah a khatveina pen a December kha 28 ni in ah kipan ta ding hi ci in ah election pen kipan ta ding ahihna August kha 18 ni in ah SAC te lam panin ah a pulak khia uh ahi hi. Tua hi in ah Chin State sungah party a kidem dingte pen Khumi National Party, Chin Pyithu Congress Party le Zomi National Party, hih teng thum pen hong kidem ding uh ahi hi. Hih me kikhiat dan tawh kisai maw, electronic me khiat dan, set zat dan te pen hih Sagaing Taing Kawlpi a sang sesem siasiamahte pen hilhna SAC te in ah nei uh hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah Kalaymyo a om khat in a genna pen non CDM te pen a paisa kha sagih lai pek panin ah hih kiteelna vai a nasep zia ding tawh kisai in ah zong training piakna nei khin uh hi ci hi. Tua hun lai in ah sangkhakna zong neisak zelzel in ah tua hun sung tengin ah training a pia uh ahi hi ci hi. Tua hi in ah Sagaing sunga om maw, Monywa, Hurlet, Sagaing, Chunla, Kalay, Tamu, Humalin, Ziu, Butalen cih myone tuamtuam maw, Kalaywa myone a kipan non CDM te pen thuyohte a kipan Lawaka nasem, SAC khut nuai a maw nasem tuamtuamte tawh hih bangin ah amau electronic vote khiat dan tawh kisai in ah amau in ah vaipuak a la ding uh ahi hi ci hi. Rihkhawdal myone sungah a paisa CDF Hualngo le CNDF kido kikapna sungah a si khat pen a zong dingin ah innkuanpihte sawlna tawh mi ngate pen CDF Hualngo in ah man in ah, a no pen Falam galkap CNDF te hi uh teh cih bangin ah matna nei uh hi ci hi. CNDF galkap a si khat pen, CNDF galkap a si khat a zong dingin ah a pai a ciah lam uh tak ciangin ah a kisawl mi ngate pen CDF Hualngo in ah amau i gate panin ah man in ah CNDF galkapte hi uh teh ci-in ah man in ah bawlsiatna zong nei uh hi ci-in ah kiza hi ci hi. Hih a sipa ahih leh pen Uk Lian Piang a kici khat hi in ah Falam myone Bialawi khua a om ahi hi ci hi. Ama i nute lam panin ah zon nading a sawlna uh tungtawn in ah a lawmte, a sanggamte mi nga in ah a zong uh ahi hi. A ruang ahih leh pen Rihkhawdal myo a om CDF Ngawn makaite tawh kigawm khawm in ah mate tuate na huh ding cih a gelna uh tawh kizui in ah Rihkhawdal myo ah hih sanggam ngate pai in ah, Rihkhawdal myo ah pai uh in ah tua kim ah zonna, a luang zonna nei uh hi mah leh mu lo uh hi ci hi. A ciah kik uh tak ciangin ah Rihkhawdal myo le Lian ah kikal khua ah pen CDF Hualngote i gate ah hih bangin ah hih mi ngate pen CNDF galkap cih ngawhna tungtawn in ah man in ah bawlsiatna zong nei uh hi ci hi. Hih vai tawh kisai a genna uh ah ahih leh pen CDF Hualngote pen no koi lamah pai ding na hi uh hiam cih bangin ah hong dong uh hi ci hi. Ko i, ka upa uh i luang a zong ding hi ung ci-in ah ka gen uh hi ci hi. Tua ahih leh no pen CNDF te hi pah na hi uh hi cih bangin ah hong ngawh in ah hong man uh ahi hi. Hong sat, hong hen in ah, no i na si luang uh koi ah sel na hi uh hiam cih bangin ah nitak dong pen khah a lo in ah hih bangin ah bawlsia uh hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih amau i kimat laitakin ah pen Hualngo makaipi ahi Puite in ah thudotna, ci dih a thugenna zong nei in ah, no pen CDF Ngawn te tawh kithei na hi uh hiam cih bangin ah genna nei in ah, amau Puite in ah pen hihte ahih leh pen Rihli camp panin ah hong pai kei uh hi ci hi. A mang si ka sanggampa uh a zong dingin ah a pai hi ung cih bangin ah gen uh in ah, Valung Bialawi khua panin ah hong pai uh hi. No i na sanggampa taktak uh ahih leh pen hong khah ding hi ung. Ahih kei a ahih leh pen no pen hong kidawm lo ding hi ci Puite in ah a video zaih kawm in ah hih bangin ah pulak khiatna nei hi. July kha ni 6 ni in ah CNDF te i phualpi pen CNF, CNA, CC te in ah a lak khit zawh Rihkhawdal myo panin ah CNDF te pen nungsoh kik uh in ah tu in ah CC, CDF Hualngo te in ah kiphualsatna a nei kik uh ahi hi. Matupi myone sunga CDF Matupi CB tawh kipawl maw, MRO CDF te in ah amau i galkap dingin ah mimal a kaihkhopna hangin ah mipite zaval bang galtai uh hi ci hi. Chin State Matupi myone sungah MRO CDF Matupite in ah amau i ukna huam mun le mual khuasungte ah pen mipite kaihkhopna nei in ah hih bangin ah amau galkap ding a lakna hangin ah khuasung mi zaval bang pen amau i bunbitna ah tai uh hi ci hi. Mimal kaihkhopna tawh kisai in ah MRO CDF Matupite in ah official takin ah laisuahna genkhiatna nei lo uh hi mah leh hih bangin ah a khuasungte ah pen mimal kaihkhopna nei in ah khangnote bek cih bang hi lo in ah sangkah laite na leng dong pen la uh ahih manin ah tai mang uh hi ci-in ah mipite khat in ah genna nei hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah lau in ah a taite sung panin ah sangsia khat i genna ah ahih leh pen kum 16 panin ah 40 kikal peuhmah pen hih galkap siamsin lo phamawh dingin ah kaihna matna nei uh hi ci hi. Pawlkhatte ahih leh pen a inn dong ah pai in ah man uh hi. CDM sangsiamahte a kipan kum 16 a pha peuhmah sang naupangte na leng dong pen hih training kahsak uh hi. Tua ahih manin ah CDM sangsia siamahte pen lau uh ahih manin ah a vekin ah khuasung panin ah sangkhak in ah a kitai ahi hi ci-in ah pulak khia uh hi ci hi. Chin State sunga myone sagih sung teng pen SAC in ah amau i a vik kik nading mate, a lak kik nading cih bangin ah a thusuahna uh a om khit a kipan pen a Matupi myo a lut a pusuakte pen August kha ni 8 ni-in ah MRO CDF Matupite in ah a khaktan uh ahi hi ci hi. Kanpetlet myo pen SAC in ah bom vanleng tawh khiatna a neihna hangin ah inn pawlkhat kisia gawp hi ci hi. August kha 17 ni zingsang lam nai 7 satna minit 5 lian pawl in ah SAC in ah jet fighter tawh Chin State sungah maw Kanpetlet myo sung mun nih ah pen vanleng tawh bom khiatna a neihna hangin ah inn le lo tampi tak a kisiatna om hi ci hi. Hih bangin ah bom a khiatna hangin ah a sukkhak mi a om maw om lo cih pen kithei nai lo hi ci hi. Kanpetlet myo khawng pen phone line gina om lo ahih manin ah a hun a phat in ah bom khiatna pen a kiza ziauziau lo ci ni maw, thupiang khat peuhpeuh pen deih hun hun in ah a kithei khia zo lo ahi hi. SAC in ah kha thum sung hiam khat pen amau i khahsuahna uh myo tuamtuam mun tuamtuamte pen lak kik nadingin ah nasa takin ah Chin State sung hi ta leh mun tuamtuamte pen pulak khiatna neih zawh Shan gam lama kipan tu-in ah hih Mindat lam maw Pakhuku, Magui lam panin ah mawtaw honpi khat zong Chin State lamah pai dingin ah ki-um mawh om hi cih bangin ah na ong sem to pah banah Mindat a kipan Kanpetlet pen bom khiatna ong nei pah hi. Mailamah bangci danin ah SAC in ah na ong sem to ding hiam cih pen kithei lo ahih manin ah kidophuai mahmah maw. Tua bek tham lo in ah Tonzang lam khawng zong bom a khiat khak ding zong lauhuai mahmah hi. Tonzang khua sungah mipite ki-om mahmah ahi lai ahih manin ah a mipite Tonzang a omte pen kidop mahmah ding zong thupi kha ding hi. Tua banah tunai huam in ah mate i gensa mah bangin ah a Tedim zong pen kido kikapna maw PDF Zoland in ah lak ding cih gelna zong social media ong minthang mahmah hi. Hih vai tawh kisai in ah hih bangin ah SAC i hat mahmah laitakin ah PDF Zoland in ah Tedim pen ong la zo mah ding hiam, ahih kei leh ong kap taktak mah ding hiam cih pen ong lunglut huai to mahmah kha ding maw. CDF Mindat galkap bu khat ahi a Nai Tam zong pen ama i panmun panin ah kikhawlsak hi cih bangin ah kigenkhia hi. Vai tawh kisai pen amau ulian, amau i makaite lam panin ah bang hangin ah hih vai ah ong khawlsak hiam cih pen ong zasak lo uh in ah kei i panmun panin ah ong hawlkhia uh, khawlsak hi ci-in ah kigenkhia hi. Amau CDF Mindat sung zong bang kilem lohna om maw, ahih kei leh hih a khawlkhia pa pen a gamtat hoih mel lo, ahih kei leh ama i nasep dan pen gina lo maw, khat bel hi lel sam in cin maw, hih Mindat sung khawng bel amau kilem loh luatna bel om sam lo ding hi. Falam thautawi CNDF thugen khuan ngah maw Salai Temi Thun in ah tulaitakin ah SAC in ah election kiteelna bawl ding pen nasia takin ah a hanciam laitak uh ahi hi. Hih election kibawl ma in ah pen CB te in ah amau i lakna sa mun le mualte pen SAC te lam panin ah a hih theih zah un ah lak zawh nadingin ah hong hanciam mahmah ding uh hi. CB te lam panin ah zong nasia tak mah in ah a kiluahna sa mun le mualte pen khahsuah loh nadingin ah nasia tak mah in ah zong dal kul ding hi ci hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah hoih takin ah kigingkhol in ah khansit tawh hoih takin ah om ding pen thupi mahmah dingin ah bang le bang i gen zongin ah tu laitakin ah ei kiliam lohna tuamtuamte pen hih bangin ah koih phot in ah hih Chinpi sungah mun le mual i ngahna sate pen hoih takin ah lungtup in ah nei phot in ah dal zawh nading pen thupi masa phot hi ci-in ah Salai Temi Thun in ah pulak khiatna nei hi. Zogam lam thuthang lamah Kawlpi le Tedim kikal a Sozang saka a sapan ken pen lampi a lang bang pen lamkhangah kiasuk banah tulaitak tua khun ahihna dungzui in ah meite zong nasia takin ah om ahih manin ah cycle a pai mawtaw paite pen hatsak in ah i om le pen lauhuai mahmah ahihna khualzin khat in ah ama i Facebook tungah video tawh pulak khiatna nei hi. Tulaitakin ah guahtamna hangin ah August kha 16 ni in ah a Tedim le Kawlpi kikal lampi tungah maw hih Sozang khua sapan ken a pen a lampi a kia hi in ah a gamla pan ah kimu lo ahih manin ah khualzinte pen lauhuai ahihna Kawlpi pan ah a zin to khat in ah a gen ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah ama i pulakna ah ahih leh pen a mun mual sang khat ahihna dungzui in ah nibup phial pen mei pen sah mahmah in ah lamsiatna ahih leh pen Sozang gei a maw hih a sapan ken hi in ah a gei panin ah bek kimu ahih manin ah mawtaw lian bel pharawm in cin cycle lian pen bel a speed pen i hatsak luat loh ding pen thupi mahmah ding hi ci hi. Hih bangin ah a siatna mun pen hong kicip beh a le pen Tedim le Kawlpi kizopna pen haksa mahmah ding. Sapan ken la ut bangin ah kizik theihna mun le mual khat hi lo ahih manin ah lamlang a kiat khit hangin ah lamphung lam kineh thei lai sam ahih manin ah a kipai thei liamliam lai hong suak hi. Tedim myone khua khatah sumtuh tampi tak pen a kimatna social media hong kisuahsak zawh pen Tedim myo sunga saite in a pen vanlei vanzuak sum a tuh a san khak loh nadingin ah kidawm takin ah kisang hi ci-in ah vanlei vanzuakte tungtawnin ah kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah khat in ah a genna a pen 10,000 lai 5,000 laite pen a tuh khawng a kisan khak ding pen la kilau mahmah ahih manin ah dal khat khit dal khat kisim phot kian phot in ah kisang pan hi ci hi. Ahi zongin ah tuni tan ciang pen khuasung myo sungah pen sumtuh kizang cih pen a kiza nai sam lo hi. Tedim myone ohchohzi a Facebook page panin ah khua khat ah pen sumtuh kiman kha hi kizang hi cih pahphah khangnote lam panin ah amau i thukanna tawh kizui in ah pen 10,000 lai sumtuh kiman kha ahihna pulakkhia uh ahi hi. A kigawm in ah hih sumte pen tengza kim pha ding hi ci hi. Hih sumtuh a zangpa a kisit tak ciang thu a kidot tak ciangin ah ama i ngahna sum ahih leh pen India le Kawlgam kikal maw ciau panin ah hih bangin ah hih sumtuhte pen a lei kik ahi hi. Sum taktak i a langman tawh kilei hi ci-in ah a kidotna tungtawnin ah August kha 16 ni-in ah kipulakkhia hi. Tedim myone ki-ukna kipawlkhawmte in ah hih sumtuh a matna a mun le mual a khuate pen pulakkhiatna nei lo uh hi. Ei Zomite tampi tak tenna Muanlai a August kha 18 ni nitak nai 6 kim pawl in ah Muanlai ETA MC biakinn gei-ah zusai a pen galkapte in ah bawtawte a kipan ambulance dan tawh pai uh ahih manin ah mipi pawlkhat matna cih thutut kingah hi ci hi. Kalaymyo kawlpi sung maw veng tuamtuam zusai cihte galkapte lut ziauziau ahih manin ah nasemte a diakdiak a zusai khawng pai se lo in ah inn lam khawng ciah pahpah ding pen thupi mahmah hi ci-in ah Zomi Hornbill Media in ah suahsakna nei hi. Tunai huam sung teng pen kawlpi ah zong kimatna nasia mahmah hi ci hi. Tua ahih manin ah khangnote vaksuk vaktohna kidawm takin ah om ding a kisap luat kei a le pen i vak het loh ding maw, i vak le zong pen a galkapte om theihna munte pen i pelh zawh nadingin ah i hanciam tantan ding pen thupi mahmah ding hi. Tedim khuapi lak nadingin ah PDF Zoland in ah 1 million dollar teng 10 maw ngahna kinei thei ta hi. A kim in ah kingah zo ta hi ci-in ah genkhiatna supporter-te tungtawnin ah kitheikhia hi. Inn lam panin ah za ah 43% kingah in ah, US panin ah 39%, gamdang mun tuamtuam panin ah 18% kingah in ah kigawm tak ciangin ah 1 million maw project a kilawhcing to ahi hi ci hi. Tua hi-in ah PDF Zoland-te lam panin ah zong amau i sum fund a zon theih zah vuah a zonnate uh pen damdam in ah ong man to ta ahih manin ah amau maban ding pen bangci dan in ah ong gel to ding uh hiam cih pen lunglut huai to ding hi maw. A diakdiak Tedim a om mipi a kuamah peuh in ah i hep ding pen ong thupi mahmah ding hi. Kido kikap pah inteh cih bang ahi zenzen lo hangin ah SAC pen ong khauh pai henla Tedim pusuahna sungtumnate pen ahi theih zau in ah ong khaktan leh mipite a dingin ah lampi baih nawn lo kha thei ding ahih manin ah van pen i it zaw deuhte pen damdam in ah i hep ding zong ong thupi kha ding hi. Tuni thuthang i gen ding tua zah hi in ci-in ah ong etsak, ong ngaihsak, tha ong pia, subscribe ong meksak a kuamah peuh tungah lungdam mahmah hi leh.